Baka selama aku dulu meri selamat kitai betemu baru dalam awak program ensera Menteri Adi tu. Kitai udah ninga ka Menteri Adi tu nya udah semak datai ngagai menua ke alai mayas chapan nya tadi diau. Mayas chapan ke pemadu ganas. Pemadu mangah di menua orang ba menua buga tuai kelia. Mensia mayuh udah parai lebih agi anak mit pagi bansa jelu tupi endang sigi nadai tan jamah mayas chapan tu. Dempa iya ditaban ke iya ngagai tempat ke endur iya diau. Nya alai ari nya tadi Menteri Adi tu lalu nyidi jalai nuju ngagai menua Mayas Chapan tu. Iya penyuh datai ba siti endur ke alai nya tadi bisi genting batu dia. Iya beratika nya manah endur iya ngeram ke ipa iya dia. Lebuh nya tadi lebuh iya ke ngetu dia, dia iya ninga utai enda nemu agi nyu demeram nyu munyi apa nyawa mayas chapan tadi memunyi da dinga iya. Tang nadai da peda dia iya berati ke munyi nyawa mayas chapan nya tadi laban perunding-perunding ke iya nama iya nya enda munyi dini hari reti nya iya mindah bejalai meh iya nya tadi. Pia ko runding menteri adi tu tadi. Aaa udah nya tadi iya ke mending ka munyi nyawa mayas nya, nya baru iya bediri ngenang ngedang tubuh diri. Lalu berunding ka endur ke manah alai iya nat kediri malam nya. Iya lalu ngali kediri enda jauh iga ari endur nya tadi. Ari penyau ga udah bulih petang, iya enda tentu jenak iga tinduk tak seruran irau ati. Enggai ke jelu nya tadi tak ngampir ngagai iya kiya. Ooh nyau jauh malam baru iya tadi bisi lelak mimit lalu tinduk. Tang lebuh maya dini hari nyau tengah malam mayas nya lalu munyi baru ka nebah nyawa iya. Menteri adi lalu tedani ninga nyawa nya mayas nya tadi lalu ensugau angkat iya nya nyelebaba lalu beguai kenu iya ngambi pemalu iya. Udah nya baru iya nemu diri nya tadi tak tekenyit ninga nyawa mayas nya. Iya lalu nyandih diri ba batu, batu ke besai kenu iya nyunggai gili enggai gali agi iya takut diri enda nemu ari tawas. Nyau kepuas iya ke nyandih dia dia lalu tinduk baru. Iya lalu ninga munyi nyawas nya munyi maya dini hari dalam. Lebuh hari nyau ka teringkas siang dia deh mayas nya tadi mansang bejarit rauh-rauh nebah nyawa iya. Iya lalu angkat begadai-gadai bejalai sebelah nya dia. Dia meh iya ninga nyawa mayas nya tadi mansang inggar singgar. Mansang semak ke semak. Nyau enda nemu agi kampung maya nya tadi dia ngenying beguru laban munyi penginggar nyawa mayas nya. Nya meh daun tuai nyau bekeberai au labuh gegar jamah munyi seru nyawa mayas nya tadi. Menteri Adi lalu bejalai kenu iya ngelindung kediri ba selepak batu. Jari iya sepiak megai enteran sangkuh, sepiak mantai ke gansai. Enda lama da nya peda pansut kenu mayas nya ari babas repa tadi. Pejalai iya ku jerita deh ngenying rikang-rikang sipa-sipa. Bulu rekung iya suyam-suyam mata iya perinching perut rutup-rutup. Dua tiga singkang iya bejalai tadi ngetu ga iya malik ke kiba malik ke kanan. Tak semampai gining-gining baka ke bisi utai dikesiga dikenangi ke iya. Idung iya nekus-nekus ensium bau anak mensia. Iya pan nyau semak bendar dia ati Menteri Adi nyau enda ligat agi kenu meda jelu nya tadi. Lebuh mayas nya malik ke belakang, iya lalu numbuk mayas nya ngena sangkuh. Dinga tak deduduk kena rusuk. Kapa deh ngumbai telih. Mina ke ngasuh mata sangkuh nya tadi nyau lachak, nyau bilut. Lalu bepulas pulai ke pun genteran. Mayas nya tadi tak lalu enda puri mimit deh tumbuk Menteri Adi nya tadi. Nyepi diri udah tumbuk orang dia dia lalu ngeransi kenu iya nyunyui rauh kenu iya nebah nyawa tanah. Ka iya pengingar-ngingar. Semua puchuk anak raras ke semak nya dia ku nyerita tak ngenjing begekuyat kena kesuh nyawa iya ke nyeruh nya tadi. Udah iya ke nyau ngeransi ditumbuk Menteri Adi. Tanah berinyang laban kaki iya ngentak kediri ngeransi. Iya lalu gining-gining baru malik ke kiba, malik ke kanan. Ngiga orang ke bangat ngemerani nya ngachau iya. Tang nadai iya tepeda ke orang. Laban siku tu tadi nemu ngelalai kediri ba selepak batu. Aaa udah nya tadi Menteri Adi lalu numbuk mayas nya baru. Ngena gansai enggau pengabis tulang iya. Tang enda ga mayas nya puri. Ensepi diri kena tumbuk orang kedua kali iya perlu nebah nyawa iya ingar agi ari ke udah. Iya lalu ngingkak ngingkak sebelah-belah tanah nya dia ngeransi. Udah nya iya lalu nyengkau enteran sangkuh enggau gansai Menteri Adi yang tadi lalu dipatah ke lalu dempas ke tanah. Mayas nya lalu ngansak semak ngagai endur Menteri Adi ke belindung belalai ba batu nya. Udah nya baru Menteri Adi mai ati ke udik nyabung ati tekalung lalu mansut kediri ari selepak batu nya tadi. Iya tak lalu enda chechamang kenu iya mabut manding sekayu bulih mesai pala enggau urat-urat. Lebuh mayas nya tepeda ke iya lalu ngansak semak agi nyau penumas iya tikam nya baru iya tadi lalu nungku jelu nya ngena pun kayu manding nya tadi. Peda lalu kena pala mayas nya tadi. Taja nya deh pemerat pun kayu enggau pemalap tikam enteri adi nya tadi tang pala mayas nya ga kering agi ga. Au mimit pan enda mega pun kayu nya ngasuh iya pedis. Meda gaya nya dia Menteri Adi mansang enggau payung-payung kenu deka nangkap mayas chapan nya tadi. Tang deh mayas nya tadi enda takut ngapa sepi diri nya udah kena tuku ngupun kayu manding nya tadi iya lalu ngelengzai. Mutar kediri lalu nyau rari tama ke dalam babas repa semak nya dia. Lama menteri adi agi nganti nyangka mayas nya tadi tak nikal lalu ngelaban iya tang iya lalu lari. Lari amat iya nya tadi bebendar kenu iya nyau enda nikal agi. Udah nya menteri adi lalu mulai kediri ngagai langkau orang. Bekebun ke endur iya rembus kemari. Iya lalu bemalam dia laban iya agi deka ngiga mayas chapan nya. baru pagi siti. Udah iya datai ba langkau orang bekebun nya tadi, iya lalu nusui rita diri ke belaban enggau mayas chapan nya ngagai semua orang ke begempuru dia nganti pemulai iya ari babas. Aaa temu iya nusui rita diri belaban enggau mayas chapan, iya perlu angkat ga ngambi engkerebap nyiur lalu ditebah iya sereta lalu besanggai ke sida. Manah bendar nyawa iya besanggai ku jerita nya meh sida ke mending ke iya nya tadi nyu alit ati nyu jenuh enda munyi. Sida pan berandau enggau diri sama diri. Kada enda menteri adi mali tebuka pantang belulang mali telenga tu. Iya ka beberita kering. Pia ku sida iya berandau. Nyangka aku ukai. Pia ga ko sekeda nyaut tadi. Laban munyi ke nebang ke rebap enggau leka sanggai nya endang orang ke lama udah belajar. Tang ti bela mati ke pemesai tubuh sereta enggau penegap gamal iya. Tentu ga tu Menteri Adi iya ke endang beberita gagah sereta landik bemain. Ku sida ga besaut-saut pangan diri iya ke duduk ngimbai iya dia dah. Au udah nya tadi semua orang ke bekelingi dia lalu bebasa sereta lalu ngintu iya naka ulih sida. Lebuh hari nya udah jauh malam, Semua sida ke begempuru dia lalu tinduk magang ba langkau nya. Siku pan nadai ga mulai kediri ngagai langkau diri empu. Sida iya sama rindu begempuru tinduk begulai enggau Menteri Adi. Aaa nyau pagi hari siti Menteri Adi pan dani ga. Iya lalu nurun mandi ke sungai. Tembu iya mandi pulai ke langkau lalu makai. Tembu makai iya lalu nurun bejalai baru dapat ke kampung ke endur iya deh belaban enggau mayas chapan lemai kemari. Sekali tu iya bejalai lalu nepat ke kebung darung ba ulu sungai nya. Bejalai mia nya tadi bansa bali temuda bali rimba lalu datai ba kampung jerung nadai dinga kesuong nyumbuh bujang. Kampung sunyi nadai ne dinga kesui buau orang. Dia baru iya bisi tepeda ka Lubang batu siti besai bendar. Iya alu bejaku kediri berandau nengali. Tentu ba lubang batu tu endur maya chapan nya diau belalai. Pia da ku ati Menteri Adi bejaku kediri tadi. Nyadi ba mua lubang nya. Mayuh bendar tugung tulang. Ngeying nyu berupuh. Tak macham-macham bansa tulang jelu bisi dia. Bisi dia magang-magang. Bisi ga bekau darah iya ke agi baru bendar. Reti nya tadi jelu nya baru udah ulih orang nya tadi. Nya alai darah iya agi meruan. Tang ku jerita darah nya tadi ukai semina darah jelu aja. Darah mensia menya bisi dia. Macham asal utai bedarah iya ke mati dibunuh orang nya dia nya meh. Kerak tulang dia ukai memain pemayuh. Tang lebuh jam nya tadi mayas chapan nya benung makai bangkai babi, babi babas iya ke ulih iya baru udah nangkap. Nyadi lebuh iya tepeda ka menteri adi pala iya lalu nyengau lalu bediri chegit-chegit. Iya lalu merening sereta ngerising ke ngeli iya bulih mesai buah lengki. Nyawa iya tenu nyeruh munyi deru guntur ari jai. Dinga dada iya ngenying redup-redup. dependam iya nyakap Menteri Adi tu tadi. Taja nya meh pemalat mayas nya tadi ngemba iya mimit pan enda meh Menteri Adi tu takut. Nadai mesai bulu buk, ku jerita iya nya takut ke mayas nya. Dinga kenu mayas nya tadi mengkang enchabar iya. Menteri adi lalu belanda sereta enggau panyung-panyung deka nangkap mayas nya. Meda baka nya tadi tak lalu mai. Ati mayas nya tadi kenyau mansang rikang-rikang ngagai iya. Datai dia tak ada deka dikuyas ke mayas nya meh iya tu tadi. Tang iya bangat sikar lalu mekechit sereta nangkap bulu pun pegu iya. Jari kanan iya lalu nyengkau rekung mayas nya. Mayas nya tadi ti naka ulih nguji. Muka tangkap perekuh menteri adi nya tadi. Tang lalu enda ulih. Udah nya seduai iya parlu sama bebaring bebelat. Sama mantaika pengering diri ngelaban pangan diri. Mayas nya. Bendar mayas nya mengkasak deka ngelepaska diri ari tangkap menteri adi tadi tang lalu enda ulih. Lebuh ke mengkasak nya tadi, iya lalu ngesuh baru dia da nyawa iya ngagai mua menteri adi awak ke iya lembut tulang lalu enda telaban ke iya. Tang deh siku nya tadi tak lalu enda puri lalu enda lembut laban nya. Lalu enda ngelengka ke tangkap iya ba rekung mayas nya tadi. Jari iya mengkang nyengkauk rekung mayas nya. Nya tadi ku jerita mina ngasuh iya nya nganchin bendar agi rekung mayas nya tadi. Nyau kelama-lama udah nya mayas nya pan nyau mansang lembut selembut kena nya lembut tulang. Laban kena chekak menteri adi lalu nadai jalai menseput dia nya tadi. Iya lalu rebah ke tanah lalu ngapus ke seput diri dia. Iya ke rebah nya tadi malai rapuh tulang mensia enggau jelu iya ke udah dempa iya ngelama tu. Aaa udah nya menteri adi lalu nudok kediri meh lelak udah bekau ke belaban enggau mayas chapan nya tadi. Enda lama udah nya deh iya lalu angkat lalu desan iya bangkai mayas nya tadi. Udah nya iya perlu pulai ngagai langkau orang bekebun ba endur iya ke ngetu kemari. Lebuh iya datai ba langkau nya nama agi deh orang bala mayuh deh tai tak naka iya bela pengaga-ngaga ka iya baru pulai bedengah Raja Jelu Mayas nya tadi. Mensia mayuh dia lalu gaga lalu muji iya ketegal udah bedengah Raja Jelu Mayas nya tadi. Lalu jelu nya tentu nadai agi mega ngachau sida di menua nya. Sida iya lalu sama mayung. Enda badu-badu kenu sida iya mayung tadi. Lalu meri selamat gerai nyamai meh ngagai menteri adi. Sida ke indu lalu bela nabur iya enggau letup sepemanjai jalai. Nya meh gaya pengerami sida di menua nya muji sereta bebasaka menteri adi mali tebuka, pantang belulang mali telenga. Ya. Maya sechapan pan udah ga parai da bunuh menteri adi tu tadi. Nya ari asuh buga tuai kelia. Em siti udah pengawa ke berat. Iya ke ulih kereja menteri adi. Nya alai kitai sama nganti neh. Ba tusun ka sekali tu ila nama enda agi bansa pengawa ti dasuh. Raja Petara nya tadi dikereja Menteri Adi. Ok terima kasih ngagai bala mayuh ngagai semua kita ke agi mengkang rindu ka ninga ka ensera lama ari RRPK kitai ka sekali tu. Mupuk aku bye bye.